Ahu Ishenteeko wa disiturikiti kandi oyetsimbire kukwata bendera ya muvumenti aha ntebe ya kataano, Samuel Mucunguzi Rwakigooba yaateerera aha kyaro ekya Kabahambi, Kinoni Ward, Ntungamo Munisiparite akaruuru kaagyenda kurungi kandi yaabaasa kuyoora oburuuru bwona aha mwanya ogwo. Samuel Mucunguzi Rwakigooba yaasiima gavumenti ahabw'obugabe bw'okweshariramu kandi yaayongyera yaasiima abantu okumuhigana aha zindi omu mwanya ogu ahu yaiha oburuuru 650 Abandi boona bakaihayo busha. Omu bindi bicweka eby'etauni nkuru ya Ntungamo, abantu baija bari bakye munonga Waagyeragyeranisa n'akaruuru akahweire aha mwanya nka seero mukaaga omuri Central Ward Ntungamo Munisiparite aha bantu 5,556 abari omu rigisita, abantu 86 bonka nibo baabaasa kuteera akaruuru bonka. Okurugiirira aha bataka, baakyegyekyerera ekikorwa ekyabaireho omu karuuru akahweire barikugira ngu bakasharamu kwonka ebi baashaziremu tibirakuratiirwe. Kakandura munonga kandi kukiza akahwire ahabw'okuba abantu baateera akaruru kwonka baija bakye ahabw'enshonga ABC. Obwahwire abantu bakaija baateera akaruru tibaaganyirwamu eki baabaire nibenda. Ahabw'okuba entaro ezabaireho haija abamwe bateerireho kutiina kugaruka omu kavuyo nk'akaarugireho so nikyo waareebera abantu baija bakye baringaniire kandi bakateera akaruru omu busingye bakabaasa kugaruka omu maka gaabo. Omu gomborora ya Itojo, akaruuru ka ba kansara b'entebe ya kataano kaareetaho akashashamaro bwanyima ya bamwe kugyezaho kwiba ebipapura by'oburuuru. Twatwata akafuta akaruuru twaza omu rurembo z'orukwenda twebembere Savimbi yaija niwe yareeta akavuyo aka koona yashanga abantu bari omu layini Tihaine n'orwazi orwarugira kwonka omusaija yaareeta akavuyo akatakabahoga. Aka n'akaruuru k'ekigombe, ekigombe kya NRM. Twena turi aba NRM. Tuhashemereire kuba nikakitsya level ey'okushanga abantu nibaza kurwana, nibaza kuteerana, nibaza kwitana. Buri kandidate orikurabamu naaba ari kandidate w'ekigombe. Kurugiirira ahari Muhumuza Denis Savimbi otwire ari kansara kandi owaaba ayebembeire okukwata bendera y'egomborora ya Itojo, yaashoboorora ku enyanga busingye nizo ziija kutabura obusingye obu abahi barikuteerera oburuuru bwabo. Abariyo nibaginfluencinga ngu batampe akaruru ni model ezi nimuzireeba nobareeba aba nibo bantu aba bari hanuya nibateera abangye Baine emihini, baine enkoni, baine amafuta, noobareeba oku bari, kwonka kugira ngu itwe turi peaceful, hati waashanga ariyo nandeyaringa n'oku ari. Hati reero omuntu amukwateho oreeba gye ngu nituteera, itwe titurateeremu. Abaturage bashoboorora ngu okuteeka sente omu karuuru kwongyeire obuvuyo omu karuuru nangwa n'okutoorana abantu abataine miryo y'obutegyeki. Tutahairemu sente nyingi kandi ekisi nibakozesa munonga sente kandi kireetera abantu hati okuteera batagyendereire ebigyendererwa byabo nk'oku bishemereire kuba biri. Obwahati twayorekyerera ahi bakurundaanira oburuuru bwona okwetooroora disiturikiti yoona okureeba ebirarugye omu karuuru aka. Aga gashakwa Samuel Ahumuza abwa Tayari West.